Selamat pagi. Hari ini hari ketiga aku di Malang. Sekarang mau jalan lagi, mau cari sarapan pagi dulu. Sebenarnya nggak sarapan pagi sih. Ini udah sarapan kesiangan. Di sini sudah jam setengah 11 siang di kota Malang. Sekarang aku akan berangkat mencari kulineran, namanya apa ya, rawon nguling. Itu katanya enak banget. Yuk ikuti keseruan kita selama 1 harian di sini dari pagi sampai malam. Let's go. Bagus amat sih. Kita udah sampai di gereja Katolik Hati Kudus yang tadi malam kita ke situ. Nah, kita udah sampai lagi di alun-alun Kota Malang. Di sini lumayan ramai juga karena ada mallnya, ada Ramayana Mall. Terus ada pusat perbelanjaan, ada Dunkin Donat. Tuh rame. Di sini agak rame jalannya. Cuman masih lancar sih. Dekat alun-alun ternyata juga ada mall. Ini Matahari Mall ada. Terus ada apa nih, Gajah Mada Plaza, pusat pembelanjaan. Siapa yang mau belanja-belanja, ayo ke Malang. Keliling-keliling kota Malang itu ternyata nggak jauh ya, cuman sekeliling nggak gitu besar kotanya, tapi enak gitu teman-teman. Nah, kita sekarang sudah sampai di depot rawon nguling. Di sini depotnya ini enak. Kita coba ya. Kata temenku rekomen banget di sini. Let's go, kita turun, kita cobain. Kita sudah sampai di rawon nguling. Kita coba. Kelas itu deh. Itu udah banyak artis yang makan di sini. Ada Yuni Syara, ada Pak Eko, ada siapa nih, macam-macam. Reca Paramita, Pepsi, Harumi Basyur. Rawonnya mantul. Kulineran khas Malang, rawon nguling.
Sekarang lagi makan rawon nguling yang terkenal di Kota Malang. Mari kita coba. Enak banget. Akhirnya Red gua makan di rawon nguling juga. Gila rasanya mantul banget. Mari kita makan. Ada enak banget. Terima kasih. Makan rawon nguling. Lihat rasanya rawonnya benar-benar gimana bos? Biasa. Mantap rawonnya asli Malang. Makan dulu ya. Nih dagingnya aja gede-gede banget nih. Gila bener ini rawon Endolita, nggak kaleng-kaleng. Baru kali ini makan rawon seenak ini di tempatnya di Malang. Lauknya aja banyak banget. Suapan penghabisan. Tuh pengunjung dari tadi nggak ada habis-habisnya, keluar masuk saking udah terkenalnya nih di sini. Tuh ada artis-artis, ada anak Ashanti, banyak yang sudah datang ke sini. Artisnya tuh yang udah datang ke sini. Memang Endo sih rekomen banget buat kulineran di Malang. Tuh habis ya teman-teman. Rawon bentuk 1, nasi putih 2. Tuh pada datangan lagi. Sekarang kita udah selesai makan. Rawonnya 2 juta. Jernipisnya 2. Tambah kerupuk 1. Udah selesai. Sudah kenyang. Sekarang kita mau lanjut ke daerah Batu Malang. Ini daerahnya depan rumah makan Inggil, di depan Dewantara Hotel. Ini ya teman-teman daerahnya. Ternyata panas bang. Ternyata panas banget ya Malang itu.
Oke deh, kita sekarang menuju ke Malang di daerah kota Batu Malang. Habis makan, aduh kenyangnya bukan main, rawon nguling enang terdebes. Kita lanjut lagi mau ke daerah Batu Malang. Nah, di ujung jalan ini ada The Aliante. Kota Malang itu sebenarnya kecil, muter-muter. Untungnya nggak macet, daerah sini enak. Lanjut ke Batu Malang. Ini jalannya muter. Di sini deretan kafe-kafe, gedung-gedung tua. Lavante Coffee and Cafe. Tadi malam kita juga lewat sini, suasana malam. Sekarang suasana siangnya. Ini begini nih suasana siangnya. Padat merayap tapi bisa jalan. Kota Malang, jalannya penuh sama pohon-pohon asri banget, jadi adem. Ini sebenarnya kayak di Bandung ya. Tuh di tengah-tengah ada tamannya, untuk ada trek joggingnya. Tuh di sini ternyata banyak guest house ya, rumah-rumah besar-besar buat guest house. Ini juga Merbabu guest house. Ternyata Malang itu enak ya, jadi betah. Ini ada bundaran apa nih? Karena kita bukan orang Malang, jadi nggak tahu ini bundaran apa ya. Mas, kampus utama. Enak banget, adem, banyak pohon. Asli. Ini kita udah mau mengarah ke Batu ya. Enak, pohon-pohonnya asri, adem, nggak panas. Coba Jakarta kayak gini ya, banyak pohon-pohon, pasti enak deh. Situ suatu gok. Sudah naik terus menuju ke Batu Malang. Jalannya sepi, belok-belok, meliuk-meliuk. Enak, asri banget. Jalannya sudah mulai menanjak, teman-teman. Jadi ikutin kita terus, kita jalan-jalan online. Oke deh. Perjalanan udah nanjak terus. Kita berada di Gunung
Gravity Park 850 meter lagi di bawah kaki Gunung Panderman, daerah Batu Malang. Jalannya nanjak terus. Gravity Park. Waduh, jalannya kok meluncur. Kita di atas Gunung Panderman. Kita ke Pujon, lebih bagus Pujon, udah kayak seperti di Dieng. Tuh penduduknya seperti ini di daerah Malang, daerah pegunungan. Tapi walaupun udah kita di atas gunung, kok nggak dingin ya, nggak ada dingin-dinginnya sama sekali nih. Kita lihat kota Malang dari atas gunung. Jalannya turun terus di atas. Kita masih ada di atas Gunung Panderman. Inilah suasana desa. Ini ada sekolah negeri 1 atap Pesanggerahan Batu. Ya, kita turun terus. Kita mau ke tikungan yang tajam. Kita kembali lagi turun. Tuh, di kejauhan sana ada kota Malang kelihatan dari sini. Oh, villa, ada villa, keren villanya nih. Kita turun lagi. Dari sini bisa lihat pemandangan kota Malang ini. Tuh, keren-keren. Berhenti dulu kali di sini. Teman-teman, kita berada di atas Gunung Panderman di Kota Batu Malang. Pemandangannya kita bisa melihat pemandangan Kota Malang dari atas ini ya teman-teman. Bagus sekali. Pemandangan kotanya bagus dari atas ini. Kalau malam ini bagus banget pasti tuh lampu-lampu city lightnya. Oh, keren.
sekali. Keindahan kota Batu Malang. Jalannya berkelok-kelok. Ini masjidnya unik, masjidnya berbentuk seperti candi pakai batu-batu. Keren-keren. Tuh. Unik masjidnya pakai batu. Sekarang kita mau on the way ke daerah Pujon. Jalannya berkelok-kelok seperti ini ya teman-teman, harus hati-hati. Cuma enak sih, enaknya kenapa? Karena di sini banyak pohon, adem, jadinya nggak panas. Belok kanan, belok kiri, lalu naik, nanjak. Oke Pak Bos, Iya. siap, jangan lengah ya. Ini seperti jalan seperti kalau lewat Kendal seperti ini juga nih, berkelok-kelok, kiri kanan, kiri kanan. Ademnya. Bisa cuci mata dari kita menjauh dari keramaian ibu kota, jalan di atas gunung sambil cuci mata, jadi nanti kalau kembali ke Jakarta lagi jadi fresh lagi. Nih lihat yang hijau-hijau, banyak pepohonan rindang. Coba di mana lagi? Kalau di Jakarta nggak mungkin dapat seperti ini ya teman-teman. Betul nggak? Betul. Wih, keren. Ini lagi mau berhenti dulu, mau tanya tukang duren nih, kepingin makan duren. Tuh durennya banyak banget, nggak tahu harganya berapa. Tuh duren musangking. Durennya Kan boleh kurang, boleh nawar. Ini loh bagus, tapi nanti dibuka sini. Nah, ini. Tiga ini jadi berapa? 100 ya 3 yang ini. Yang mana? Yang mana? Yang ini. Ini ya, 40 ya. Ini aja 100 ya. 100. Harum banget.
Yang ini Akhirnya beli durian Musang King. Aku punya itu di tasku tuh ada Hand sanitizer. Nih duriannya nih, kita pesta durian. Santera yang dekat sini. Oh Santera. apa tuh antara ini? Santera taman bunga. Oh taman bunga. Oh iya. Jadi ada demen. Wih. Masih asli sini ya? Ngantang, Pak. Gampang tuh di itu. Ngantang Sawana ke bawah sana. Wih. Ayo. Ini dibuka sekalian. Kita pesta durian. Kering nih. Pesta durian. Gimana rasanya? Ini? Makan durian di pinggir jalan, enak banget. Puas makan durian, dipuas-puasin makan durian. Ingat kamu halaman. Ini duriannya enak banget. Manis, ada sedikit pahit. Durian. Lanjut lagi. Kita sebenarnya nggak ada tujuan mau kemana, cuma kita jalan-jalan aja. Dekat-dekat sini ada Coban. Coban itu air terjun yang terkenal itu.